¿Sabes qué es lo que quiero de ti? Quiero que seas fuerte, que saques tu coraje, tu valentía, que hagas un esfuerzo por salir de esta, que aprendas a amarte como eres, que dejes de juzgarte, de odiarte, que no te destruyas más, que no permitas que nada ni nadie te lastime, te quiebre o te aplaste, que te des cuenta de lo mucho que vales. Quiero que cuando sonrías, sea una sonrisa sincera. Eso es lo que quiero de ti. Yo aprendí que las cosas pasan cuando tienen que pasar. Ni tarde ni temprano. Que dar todo no significa que recibirás todo. Que una buena siembra no significa una buena cosecha. Que los momentos son cortos y por eso hay que disfrutarlos. Que las lágrimas no las merece quien las hace llorar. Que el amor no se puede forzar y llega cuando menos lo esperas. Que puede haber amigos que son familia y familiares que son solo conocidos. En fin, aprendí que la vida solo es cuestión de vivirla con amor, honor, valores y fe. Aprendí que un tropezón no es caída. Aprendí que todo en la vida vuelve. Aprendí que no hay mal que por bien no venga. Aprendí que con voluntad y esfuerzo todo resulta más fácil. Aprendí que lo más valioso de la vida es la familia y los verdaderos amigos. Aprendí que no se llora a quien no te valora. Aprendí que, por un tropezón, caída, obstáculo o barrera que se interponga en mi camino, mi objetivo es levantarme siempre y seguir adelante. Recuerda esto. No importan tus canas. Importa tu vida y vivirla con ganas. No importa la piel arrugada. Importa la vida y la lucha ganada. No importa si tienes la espalda doblada. Importa la vida, el amor cosechado. No importa el tiempo que viene y va. Importa la vida a cualquier edad. Jamás olvides que tu vida es más grande que tus miedos. Que tus fuerzas son mayores que tus dudas. Que aunque tu mente esté confundida, tu corazón siempre sabrá la respuesta. Con el tiempo, lo que hoy es difícil, mañana será un tesoro. Esfuérzate por lo que realmente tiene sentido para ti. Y ten la virtud de saber esperar. Porque todo lo que tiene que ser, será. No hay tiempo para nada más. Así es la vida y nadie escapa vivo de este mundo. Todavía hay tiempo. Así que vive por placer. Mañana puede que ya no sea. Come lo que quieras. Camina bajo el sol. Báñate en el mar. Di la verdad cuando sientas. Sé loco. Sé tonto. Sé raro. Sé tú mismo, no hay tiempo para nada más. ¿Sabes lo que dicen? Dicen que antes de entrar en el mar, el río tiembla de miedo. Mira para atrás, para ver su recorrido. Para ver las cumbres y las montañas. Para ver el largo y sinuoso camino que abrió entre selvas y poblados. Y ve frente a él un océano tan extenso, que entrar en él solo puede desaparecer para siempre. Pero no hay otra manera, amigo. El río no puede volver. Nadie puede volver.
Volver atrás es imposible en la existencia. El río precisa arriesgarse y entrar en el océano. Al entrar, el miedo desaparecerá. Porque en ese momento, justo en ese momento, sabrá que no se trata de desaparecer en él, sino de convertirse en océano. ¿Sabes? Un día sentado en un viejo sillón, lloré todo lo que tuve que llorar. Porque lo que para algunos es fragilidad, para mí es fuerza y libertad. Solamente así pude llenarme de valor y prepararle las maletas al dolor. Y no fue nada fácil. Pero era más difícil caminar con el rencor. Y ahora por ahí voy apostándole a la vida, regalando mi sonrisa, renaciendo cada día. Así que, ámate a ti mismo ahora, tal como eres. No esperes a morir. Si esperas, mueres ahora. Si amas, vives ahora. Un barco en un puerto está a salvo. Pero no es para eso para lo que se construye un barco. Un consejo. Llegamos a este mundo sin nada. Y nos iremos de él sin nada. Solo quedará el recuerdo de lo que fuiste para los demás. Así que, ríe, juega, llora, enseña, aprende. Y sobre todas las cosas, amate a ti mismo. Porque no nacimos para ser perfectos. Nacimos para ser felices. La vida siempre te da la oportunidad de volver a empezar. Sonríe. Vívela al máximo. Y busca tu felicidad. Lo que está por delante de nosotros y por detrás de nosotros son tan solo pequeñeces. Nunca dejes que nadie te diga que no puedes hacer algo. Ni siquiera yo. ¿Vale? Si tienes un sueño, tienes que protegerlo. Las personas que no son capaces de hacer algo te dirán que tú tampoco puedes. Si quieres algo, ve a por ello. Y sobre todo, cree en ti. Porque quien mira afuera, sueña. Quien mira adentro, despierta. Ser bello significa ser tú mismo. No necesitas ser aceptado por otros. Necesitas aceptarte a ti mismo. Nuestro miedo más profundo no es que seamos inadecuados. Nuestro miedo más profundo es que somos poderosos sin límite. Es nuestra luz, no la oscuridad, lo que más nos asusta. Nos preguntamos: ¿quién soy yo para ser brillante, precioso, talentoso y fabuloso? En realidad, ¿quién eres tú para no serlo? Eres hijo del universo. Recuerda, el hecho de jugar a ser pequeño no sirve al mundo. No hay nada iluminador en encogerte para que otras personas cerca de ti no se sientan inseguras. Nacemos para hacer manifiesto la gloria del universo que está dentro de nosotros. No solamente algunos de nosotros. Está dentro de todos y cada uno. Y mientras dejamos lucir nuestra propia luz, inconscientemente, damos permiso a otras personas para hacer lo mismo. Y al liberarnos de nuestro miedo, nuestra presencia automáticamente libera a los demás. La inacción genera duda y miedo.
La acción genera coraje y confianza. Si quieres conquistar el miedo, no te sientes en tu casa a pensar en ello. Sal y ponte manos a la obra. El optimismo es la fe que conduce al logro. Nada se puede hacer sin esperanza y confianza. La confianza no viene de tener siempre la razón, sino de no tener miedo a estar equivocado. Nunca agaches la cabeza. Siempre tenla bien alta. Y mira al mundo directamente a los ojos. A veces, cuando estás en un lugar oscuro, crees que has sido enterrado, cuando en realidad has sido plantado. Permanece cerca de todo lo que te hace sentirte feliz de estar vivo. Sigue mirando hacia el amanecer y será imposible que atisbes una sombra. Una buena risa es un rayo de sol que ilumina la casa. El tiempo que disfrutar perder no es tiempo perdido. Elige ser optimista y te sentirás mejor. Mi optimismo me ha ayudado a superar tiempos difíciles. Si piensas en ofrecer cosas buenas, la bondad regresa a ti. El optimismo puede ser más poderoso que un escuadrón de tanques. El optimista ve la rosa y no las espinas. Pero el pesimista se fija tanto en las espinas, que no sabe que también hay una rosa. No anticipes problemas o te preocupes de cosas que quizás no pasarán. Permanece bajo el sol. El optimismo rechaza creer que una ruta acaba en un lugar sin opciones. Un pesimista ve dificultades en cada oportunidad. Un optimista ve oportunidades en cada dificultad. La vida no se mide por tu aliento, sino por los momentos que te han quitado el aliento. Cuanto más sepas sobre quién eres y lo que quieres, menos cosas te harán enfadar. Demasiada gente compra cosas que no necesita, con dinero que no tiene, para impresionar a gente que no le gusta. Es una locura odiar a todas las rosas porque una de ellas te pinchó. Renunciar a todos tus sueños, porque uno de ellos no se realizó. Aunque tu mente esté confundida, tu corazón siempre sabe la respuesta. Si lloras porque no puedes ver el sol, las lágrimas no te dejarán ver las estrellas. Recuerda, no esperes que todos entiendan tu viaje, especialmente si nunca han tenido que recorrer tu camino. Cuando una puerta de felicidad se cierra, otra se abre. Pero muchas veces miramos tanto tiempo a la puerta cerrada, que no vemos la que se ha abierto ante nosotros. A veces todos estamos equivocados. A veces hacemos cosas erradas, cosas que traen malas consecuencias. Pero eso no quiere decir que seamos malas personas, o que no podamos confiar en nosotros mismos. En el centro de tu ser se halla la respuesta. Tú sabes quién eres y qué quieres. Busca en tu corazón y verás que la forma de hacer es ser. La derrota no es un fracaso. No haberlo intentado es el verdadero fracaso. Todos los poderes del universo ya están en tu interior. Eres tú el que se ha tapado los ojos con las manos. Si te quejas de que está oscuro, has de saber que a tu alrededor no hay oscuridad. Quítate las manos de los ojos y se hará la luz, que lleva ahí una eternidad. Soy Jorge. Habrá días de lluvia y días de sol, días oscuros y días de luz.
días de tristeza y de felicidad, días que quisiéramos olvidar y días que nunca olvidaremos. Pero siempre habrá un mañana para volver a empezar. Gracias.